Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Semifinalimi siullermi unammisut malinnaaffigisavut tassaapput qorsorpaluttunik kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, taakku unammivaat B-67 Nuumminngaanneersoq. B-67 isertitaa siulleq Inutsiaq Davidsenimit isertinneqarpoq. Taavalu isertitaasa aappaat Nick Reimerip isertillugu. Nagdlunguaq isertitseqanngassaminut periarfissarsiseqattaalaavissoraluarpoq. Taamaattorli maanna mumereernermi aamma isersimaqqittoq. Aqqaluaq Arvid Møller Lund arsarluaqaaq. Periarfissat ajunngitsumik Nagdlunguup tungaaniit takkuttaqattaartutut oqaatigineqarsinnaannguatsiaraluarput. Arsalli apuunniarnera taanna. Suu. Amigaataalaaginnaqattaarluni. Aamma måleriarnerpassuupput ilaatigut uniulaannguanerpassuit. Målmandilu eqquinnartarpoq. Anden halvleg. Peter Leibert. B-67 sinaaniit arsamik aallartitsissaaq Philip Holmene. Maanna isersimaqataavoq Aqqaluaq Arvid Møller Lund. Muminnissaq sioqqullugu isertitseriallattaavoq. Lars-Erik Reimer. Maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Ajunngivissumik aasiit René Eriksen Petersen isertitseriaraluarpoq. Taamaattorli Aqqaluaq Arvid Møller Lund aamma piareersimalluarpoq. Sukkasuumik saassusseriarniarneq una qanormita tunineqassava. Peter Leibert. René Eriksen Petersenimut iserteriarpaa aamma Aqqaluaq Arvid Møller Lundip angerluarlugu assorsuaq arsarluarpoq. Aamma målmandiittuusartup teknikki pigisassaa. Ilumut. Assut pigilluaramiuk. Teknikki kusanartoq atorlugu assigisaqattaarpoq. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Niklas Johansenip taama kukkussuteqartarneri akuttusoorujussuupput. Suu. Aamma kukkunerisa akuttoqisut ilaat B-67 siullermeerluni uani unamminermi isertitsinerani aallarniutaanikuuvoq. Peter Leibert. René Eriksenimut tunniuteriarniaraluarpaa. Carsten Møller Andersen. Ajunngivissumik arsamik ingerlatsinialersoq. Lars-Erik Reimerip akimmisippaa. William Cantor maanna isersimaqataavoq. Nagdlunguarmiut arsartuisilaat attoqallareerlugu arsaq anivoq. Kisianni aamma målip tungaanut arsaq aallarlualaavikkaluarpoq. Joo. Malik Pedersen muminnissaq sioqqutilaarlugu naallerneqarnermini passunneqalaartariaqarnikuusoq piareersimarpasippoq. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. William Canton. Inutsiaq Davidsenimut. Qanormita tuniuaannartik ingerlateriassavaat. Malik Pedersen, William Cantonimut. Angutivik Gundel Collin, maannami isersimaqataavoq, B-67-ermiuni. Eqqissiimisuusilaariarlutik aasiit sukkatseriataassagunarsipput B-67. Maannakkut tunioraappoq. Aamma målimik marlunnik siuaqqallutik. Matuannerusumik nukinngutissaqanngillat. Minutsit pingasut siulliit ingerlareerikatassimapput. Umereernermi. Inutsiaq Davidsen. Arsaq Reimerimit arsaarneqarpoq. Unalu frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Kingusinaarfigilaaramiuk uani. Larseriup singernera tassunga akimminngikkuni. Sorlermi aallaaveqarnerpoq. Kisianni uisooriarnerup iluani taanna dommerip isummerfigipallattussaagamiuk. Aamma ujartoramiuk Larseriup. Suu. Dommeriup. Lars Max Peter Mogensenip arsaq angumerinngikkaa B-67-ip målimik saavaniit aallarteqqaarpaa. Tikipallaqattaartupilorujussuugaat B-67-ip arsartui arsamik ingerlassinialersut. Tassa angummanniarnermi tassani isumaqatigiissutigisimissavaat taanna. Aamma taamaareerami naajartulernerani forsaana. Max Peter Mogensen isersimavoq. Kisianni tassa B-67-ip arsartui taakkuinnaapajaartorujussuupput unammineq aallartimmalli minutserpassuarni isersimasuusut, taavalu aamma paarlaasut inuit aalajangersimasuunerullutik. Paarlatsissarpassuaqarfiup. Suu, aamma ilungersullaqqissut. Suu. Aqqaluaq Eivind Møllerlund. Ala, Niklas Johansen. Målmandi tikipallakkamikku nalunnginnamikku målimiittartik sassaqataangaatsiareersoq. Tassa målmandip sassaqataanera juaqqutissartaqarpoq. Aammali pisaritsiffissartaqarluni. Thor Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. Tassa dommerip pallattaarnera assut sammiu Nagdlunguarmiut. Attoraluaramiuk målmand. Aap. Peter Leibart periarfissarsiorpoq. Uku arsartut arsamik ingerlassarneranni assigiinngissutaaqataasutut oqaatigisinnaavarput Nagdlunguup målimiittua siuaqataasoq imatut annerusumik takunngilarput. Suu. Qeqqa tikinnaguli ilaatigut inissaminut uteqqittarpoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund B-67 måliani siuaqataangaatsiartarpoq aammalumi isertitsingajaavinnikuulluni. Gert Skifte maannakkut isersimaqataavoq. Aamma ajunngivissumik aasiit Aqqaluaq Eivind Møllerlundip iserteriaraluarpaa. Jan Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Aamma unammineq naammassiartulerpat takujumaarparput qasujaassutsikkut Nagdlunguup isersimangaatsiartortaasa qanoq malugitigiumaarneraat sukataaqaat. Taamaappoq. Nukipparujussuit atornikuullugit. Aamma maannamut isersimanerminni suliartik ajunngivissumik ingerlallugu arsap apuunniarnera taamaallaat amigaatigilaaginnaqattaarlugu. Aqqaluaq Qaaviup Nuna Lund B-67-ip måliani arsarluaqimmat. Klatskifte. Periarfissarsilluaraluarpoq. Tuuma Danielsenilli asserluarpaa. Hans Ole Mørch. Aqqaluaq Qaaviup Nuna Lundip arsaq unitsilluanngitsooramiuk. Taamaattumik teqeqquaniit aallartitsisoqassaaq målilli nikiallassimammata inissilluaqqaalaariarlugit. Akkaak arsaq nalorninartumut piallattorlu tamaviannguat unammissutigisarpaat. Aamma imminnut nalunngissaqigami Gert Skifte, aamma Søren Kreutzmann. Hans Ole Lund. Suleqatigiinnermikkut periarfissarsingajallu, periarfissarsinermik kinguneqartitsigajalluinnaqqissaarput. Aamma Gert Skifte isertitseriarpoq. Målmand akunnattoortingajavippoq forsvar arlaat eqquallakkami. Sakkoq. Ja. Sakkortoorujussuarmik. Toqqasaa ajunngilaq. Qattamut. René Eriksen Petersen masseqqereerami. Aammalu isimmitaq sakkorpoq. Mumereernermi. Frispark siulleq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. René Eriksen Petersenimut. Aamma periarfissarsiorpoq. Aqqaluarlu ullumikkut isertitsiffigineqalersaanngitsupilorujussuuvoq. Sinaatigut arsaq anivoq. Lars Eringaas uteriinnermi aamma periarfissarsigaluarpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Qanormita Nagdlunguaq periarfissarsiorniassava? Lars Erik. Niklas. Akkaak. Teqeqquaniit. Uteriinneqqusaattuusiinnarput. Peter Leibrecht isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Minutsit arfineq-pingasuiaat ingerlareerput mumereernermi. B-67-ip isertitai siulliit marluk. Maannamut marluusut. Muminnissarsioqqullugit isertinneqarput. Siulleq Inutsiaq Davidsenip isertitarivaa. Aappaa Nick Reimerip isertillugu. Roar Bernhardsen periarfissarsiorpoq. Peter Leibrecht. Roar Bernhardsenimut. Niklas Johansen, Roar Bernhardsen, periarfissiunniaraluarpaa. B-67 arsartuisi ilaat Angutivik Kundel Kolding maannakkut frisparkertitsisoq. Ukioqqortunngilaq, inuusuttuaraavoq suli. Siornani atornerusarpaat B-67. Taamaattoq unammineq una qanoq pingaaruteqartigisoq eqqarsaatigissagaanni ukioqqortorujussuanngikkaluarluni akisussaafferujussuarmik tunineqarpoq. Aamma suliani ajunngitsumik naammassivaa. Neriussaanga ajornerussaanga. Max Filemonsen dommerip Joshua Poulsenip aggersarpaa. Mianersoqqussummillu nittaavigalugu. Kingusinarfigiussapput. Aajuna. Naa. Taamaattumik tassa futsalimi unammersuarnermi malittarisassani aamma allaqqavoq kanaarnaveeqquteqartoqassasoq. Suu. Taanna asuliinnaq allaqqanngilaq. Aqqaluaqqap misiliisarneri avasilliartoq. Aap. Kisianni taannaaniarnerpa uani unamminermi assigiinngissutaasoq. Tassa taamatut inissisimasoqaannassappat. Kisianni suli Nagdlunguup angumerisinnaavaa. Aajuna Anne Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit aqqaniliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Soorlu assammineq. Aap. Aajuna issersuisut ilaata. Aap. Immaqa kiin. Sakissaminik målimiittuatalu aamma Tuuma Danielsen. Kingornatigut kiinnaminik asserlugu. Aamma arsarluarpoq Tuuma. Suu, ilaana. Semifinalertut uku assigiinngissutaat annertunngilaq periarfissanik takkuttunik kikkut atorluanerusinnaanersut uani unamminermi imaassinnaavoq assigiinngissutaaqataasoq. Periarfissat amerlanngikkaluit taamaattoq målinik marlunnik kinguneqartippaat. Angutivik Gundel Kolding. Taannalu Tuuma Danielsenip sassarfigilluarpaa. Soorluuna aamma Lars-Erik Reimer aajuna paarlaasarfiup eqqaaniit nallariartorpoq, seeqquni ippigilinnguatsiarpaa. William Gantzhorn. Angutivik Gundel Kolding periarfissarsillugu alaavikkaluarpoq. Sukataarnikkaanermigut iliminut sunniutilerujussuugami Lars-Erik Reimer. Suu, tassa. Taamatut sukataarnermigut ilini kalittaramigit. Uteriinnermigut aasiit apoorunaramiuk målmand. Aap. Aamma. Aamma. Uanga pisumik pisoq annertunerusariaqassaaq aniinnarusulissappat sinaatigut arsaq anivoq. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit quliinnaareerput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ukua semifinalit aammalumi aqagu inissinniunnerit tamarmik pinngitsooratik ajugaasoqartariaqarput. Angutivik aamma ilungersoqataagami. Suu. Frisparki marluk pilersippai. Maannamut B-67 pingasoriarluni frisparkertitsivoq Nagdlunguaq ataasiarluni. Lars-Erik Reimerikkut Niklas Johansenillu sakkortuumik isimmissinnaavaat. Teqeqquaniit aamma tassanngaanneeqqissavaat. Hans Egede Abelsenip nutsami inuuinik arsaq attoqqarluinnarpaa. Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Una finaali naligiiffioqisoq suli pissanganarseriaannarpoq. Qiimmallaangatsiarpoq. Suu, amigaatigigamikku taanna. Suu, minutsit qulingiluaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Aamma periarfissat takkussornikuusut najoqqutarissagutsigit Nagdlunguup isertitai uanga ataatsimiit amerlanerusinnaarpasikkaluaramik. Suu. Kisiannili målimiittuusoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund arsarluaqigami. Hans Ole Kleist isertitsivoq, sakkortoorujussuarmik isimmippaa. Målmandi qanorluunniit pikkoritsigisut iliuuseqarfigissallugu ajornaqusoortitaq. Aamma. Tassaanik pinngitsoorani. Qanormita akiteriasaarnertik. Aap. Iliuuseqarfigissavaat. Sukataarnerat qasukkalersaanngitsutut isikkoqarpoq. Joo. Aamma allatut iliorsinnaanngillat Nagdlunguarmiut. Bo Bernhardsen isertitseraluarpoq. Arlaattoqarnerani nukinguteqarani. Aqqaluaq Eivind Møller Lund arsamik aallartitsiniarnissaminut piareerniaqqaalaarallarpoq. Tupinnanngitsumik Lars-Erik tassa aamma anillattaalerpoq ippigisaqarami. Suu. Semifinale qanorluunniit naammassineqaraluarpat isiginnaartut arsaassillaqqissorsuarnik iligiinnik marlunnik isiginnaarput. Aamma. Bo Bernhardsen, Max Filemonsenimut, Niklas Johansen. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Unamminermi suli team timeouternissamik piumasaqartoqarnikuunngilaq. Aamma tamarmik arsarluarput. Imatut. Una målinik marlunnik siuaqqaneq B-67 illersuinnarsinnaaguniuk maannamut ingerlanini allanngorterujussuartussaassannginnamiuk. Kisianni eqqissiallannissamut piffissaqartitaanngivipput. Takanna aamma Nick Reimer nallarpoq. Apornerminni naluara aangaliallassimanersoq. Aamma taanna uteriittuugami taamaqqaangaammat masseqqorami. Niklas Johansen. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-marluk amigaataapput. Lars-Erik Reimer aamma maannakkut isersimaqqilerpoq. Team timeout Nagdlunguup aamma atorluarsinnaagaluarpaa anersaartornermi. Suu. Iluaqutigilluinnarlugu. Tassami minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Tamaviaarnikooqaat uku. Suu. Maannamut isersimangaatsiarput. Nutsiaq Davidsen isertitseriarsinnaavoq. Sinaaniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Taanna nalunaaqutaq arfineq-pingasunut semifinalip aappaa aallartissaaq. Uani unamminermi pisut allannguuteqanngippata. Aap. IT-79 aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut tassani unammisuujumaarlutik. Aamma taanna unammineq pikkunarsinnaalluarpoq. Thor Bernhardsen periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen, Peter Leibart. Saneqqussingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 30 sinnilaarlugit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut aamma team timeoutimut allagartaq Anders Kortsenip tunniuppaa. Dommeri taava siggartariaqassaaq. Arsaq unikaallariarpat. Kisiannili suli arsaq aninngilaq. Unikaallaffimmi taanna pisussaassammat. Minutsit tassa tallimaqqissaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. René Eriksen Petersen, Lars Reimer. Arsaq sinaanut anivoq, taamaalilluni team timeout. Nagdlunguaminngaanniit piumasarineqartoq. Minutsimi ataatsimut oqaloqatigiilaarnissaq. Maannakkut pisinnaanngorpoq. Nagdlunguup uani tassani periarfissarpassuit pissarsiarisaqattaarpai. Kisianni aamma nukippassuit atoreerlugit. B-67-ip minutsit tallimaannanngorneranni målinik marlunnik siuaqqalaarneq illersorujoorsinnaavaa. Kisianni aamma eqqissivallaarnaveersaartariaqarput. Suu. Pingaartumik tamakku arsaqatigiit sukkanerusut isersimaleraangata ulorianartorujussuanngortoq. Taakkuuleqqutit punaasut. Minutsit sisamat sekundillu 53 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsarneq ingerlaqqippoq. Tamatumuuna Niklas Tustrup Johansen målmanditut qalipaatilimmik kiaseqartillugu isersimatippaat. Uani unamminermi tassa siullermeerlutik. Taamatut målinittuusoq siuaqataatillugu Nagdlunguup misilippaa. Qanoq iliuuseqartariaqarami aamma. Suu. Angummanniassaguni. Piffissaq sivisuujunnaarami. Immikkut ittumik iliuuseqartariaqalerami. Patrick Frederiksen. William Kantornimut. Nick Reimer. B-67-ip isertitaasa aappaannik isertitsisuusoq. Isertitaasa pingajuat Hans Ole Kleistip sakkortoqisumik isertippaa mumereernermi. Joo. Isertitsereernermiu kingorna maanna anisimangaatsiarluni suliassai naammassereeramiuk. Uani finalemi assigiinngissutaaqataasinnaasoq, semifinalemi assigiinngissutaaqataasinnaasoq. Joo. Niklas Johansen. Teqeqquaniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat inulaarlugit futsalip iluani piffissaq taanna sivisovoq. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aamma. Isertitallu taama inissisimanerannit assigiinngissutaaqataasoq takuarput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Patrick Frederiksen isertitsivoq. Taamaasilluni Nagdlunguamut ajornakusoortorujussuanngorpoq uani unamminermi angumateqqinniarnissaq. Tassa målimiittuusoq siuaqataatillugu arsaanneq iluaqutissartaqarlunilu pilluatungeqarpoq. Taanna Nagdlunguup aatsaaginnaq atorivaa. Aamma Carsten Møller Andersen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Max Peter Mogensen. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Ullumikkut isersimavoq målini assersimarusullugit assut. Aamma. Aamma taamaattareerami. Patrick Frederiksen. Minutsit pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Sakkortussutsimikkut naligiippasittorujussuupput B-67 Nagdlunguarlu. Isertitseriarnissamut periarfissat qanoq kinguneqarneri uani unamminermi soorluuna assigiinngissutaasut inissisimaqataasoq. Imaluunniit taannarpiaasimanngikkuni. William Gantzhorn. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Målimiittortik Nagdlunguarmiut isersimateqqiliinnarallarpaat. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Misiliinerat aamma taanna iluatsippallaannginnami. Suu. Nagdlunguami. Aamma uku isersimangaatsiartut nukippassuit atornikuugamikkit Nagdlunguami. Nick Reimer, William Gantzhornimut. Taannali iluatsinngilaq. Ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq William Gantzhorn. Uani unamminermi immikkuullarissumik takutitsinissaminut ilisseqartitaanikuunngilaq. Peter Leibart isertitseriaraluarpoq. Ussersoraluarpoq. B-67-ermiut arsartuusi ilaata attorsimagaa aamma dommeri taamatut tikkuarsimarpasipput. Minutsit ataaseq sekundit 43 amigaataapput semifinalip siulliup naammassinissaanut. Henriksen Petersen isertitseriaraluarpoq. B-67 isertitaa siulleq Inutsiartut Davidsenip isertippaa. Isertitat aappaat B-67 isertitaasa aappaat Nick Reimerip isertillugu. Taava Nagdlunguaq ataaseqartillugu Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Taassumali kinguninngua Hans Ole Kleist isertitsivoq B-67-imiit sisamaqartillugillu Patrick Frederiksen isertitsilluni. Minutsi ataaseq sekundillu 25 amigaataapput. B-67 målinik pingasunik siuaqqalluni minutsit marluinnartut nukingernissaminut pissutissaqanngivippoq. Sekundit ingerlarujoornissaat taakkununnga soqutiginarnerupasippoq maannakkut. Ukiut pingasut tulleriit finaali angusussanngorpaat. Tupinnanngitsumik aamma nukippassuit atorami massakkut qasukkaamigami. Tassa corona pissutigalugu 2020-mi illup iluani arsaannermut pissartanngorniuttoqarnikuunngilaq. Tamatuma kingorna 21-minngaanniit unammisaqattaarnerit ingerlaqqilernikuullutik. Taamanikkut Aamma eqqumeeqisoq isiginnaartoqanngitsumik. Naap. Pissartanngorniut. Time outertut inersuarmi isersimaqataalluni allaat tusaasinnaalluni. Ras Nikita Abelsen isertitsivoq. B-67 tallimaraartillugu. Nikippiarneq ajorami paarlaattarnera malunnartumik B-67 taakku illuatungaani naleqqiullugu. Kisianni unamminerup sivisunersaa uku naligeeqalutik unammimmata. Unamminerup qanoq pissanganartigisimassusaanut uku kisitsisit isertitat tamakkiisumik takutitsisuunngillat. Arsaannermik nuannersorsuarmik uani semifinalimi isiginnaarpugut, tamaviaallammassuit. Niklas Johansen, tunniuteriakkanili iluatsinngilaa. Sinaaniit Nick Reimer arsamik aallartitsissaaq, sekundit 24-annanngorput. Taava apeqqutaaginnalerumaarpoq semifinalimi tullermi angusat najoqqutaralugit. B-67-ip kikkut finalimi aqagu unammiumaarnerai. Niklas Johansen Nagdlunguamiit isertitsivoq. Periarfissarpassuit. Tusaalerasuinniarlugu. Aap. Målerattaaq. Sekundit assigiittut amigaataapput. Målit uniulaannguarlugit Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq. Tassalu piffissaliunneqarpoq, naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq. Ukiut kingulliit pingasut pissartaasoq. Finalimut anguppoq. Taavalu imminnut qujaffigeqatigeereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Unamminerup naammassereernerani Lars-Erik Reimer, Carsten Møller Andersen saavaniit nilliaffigimmagu unamminermi piffissaliunneqartoq naammassereersoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Toqqaasussaapput arsarluarnerpaamik. Pissanganarpoq. B-67 målmandi aamma toqqagassanik ilaalluarsinnaammat. Suu. Aamma una unamminerup taamatut naammassinera iligiittut suleqatigiinnermut aamma tunngaveqangaatsiarpoq. Taamaappoq. Aammalu paarlatsissamaateqarluarneq. Suu. Sakkortussuseq nikisorujunngikkaluarlugu, immaqalu nikisinngikkaluarlugu. Arsartunik arlalinnik taarsiisinnaaneq B-67-ip nukittoqutigiilluarpaa. Arsarluarnerpaatut kinamita toqqarneqassava? Tupinnanngilaq taanna arsarluarnerpaatut toqqarneqarmat, tassami Periarfissarpassuit Nagdlunguup pissarsiarisai assersuaqattaarpai. Taava semifinalip aappaani ajorsartuusut aqagu bronzennanniunnermi Nagdlunguup unammiumaarpai. Semifinalertussat tulliit nalunaaqutaq 12-inut aallartissapput. IT-79 aamma Young Guns Futsal taakku aallartileriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.